ꯁꯤꯡꯗꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯅꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯨꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯖꯃꯤꯗꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯐꯣꯏꯒ ꯆꯤꯅꯤꯒ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯃꯆꯥꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛ ꯀꯨꯝꯕꯩ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥ ꯆꯥꯎ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯍꯤ ꯃꯅꯥꯏꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯣꯏ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯖꯥ ꯂꯧꯋꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯒꯦꯁꯀꯤ ꯒꯨꯂꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯈꯖꯨꯔꯗꯣ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯗꯧꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯣꯡꯉꯣꯡꯒ ꯂꯐꯣꯏꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯇꯨꯍꯜꯂꯦ ꯇꯜꯍꯧꯅꯕ ꯆꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯆꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨꯁꯦ ꯈꯨꯆꯥꯎꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯜꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯅꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯕꯣ ꯕꯤꯅ ꯄꯩ ꯑꯝꯇ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯤꯁꯤꯟ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯃꯤꯁꯤꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯥꯏ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯝꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯝꯃꯨꯅ Bola thao hapari mine mana. Hayo thao hapa. Hayo makola uidram. Sing hapoy. Chak na hajam hoy. Mayong chak si may ampal naman niyaw din. Sino ko tari? Tal jagah kanjal la eno nungai re. Idu ora gadi. Oh, pare ndi na ho brain na kani. Silmaya ti. Ki baat woni tu ko thoro. Ahat, how bola tad do? How bola? Amapia. Sit pamapia. Amapia. Amapia saya. Apa kan betul ini kain. Lo emang kimapio. Ano ay natangkap. Dukaan lagi mehendi la ulah. Si mana di o ani dana. Tapi kena sangkan yang lo santai ni sangkar iba. Nanti kai deh nak kai pau sangdom hari yang gamta. Ma, tadi.
ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯕꯥꯕꯥ ꯁꯪꯉꯣꯏꯔꯥ ꯄꯨꯡ 5:33 ꯌꯧꯔꯦ ꯌꯥꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ I love you, Manu. I love you, Papa. I love you, Halaman. Masana masabi I love you. Why? School! Ima mo yung bataram daw. Oh, kaya. Ama, handa kayo mo handa. Kanin ba? How can you? Sino talking? Nanggi hawro yam ta. What did you like? Nana light halake ko. Payo mo. Yung ano? Yung ano? Mano si sangan doy ba? Jadi, payo sangan ganira ro. Sangal gani. Ayo lagi din nanabudi sangal ganira. Nanabudi sangan ganira ro. Kung gara tanggal dum gari. Si Seri ja sangan ganira. Kana sangan ganira. Abay budi. Abay sangan ganira.